Cordial saludo, feliz anochi, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Un placer di por yama bo bon bini bibo y directo for di W Manor na Washington, na Noord. Nos ta, nos tin bia nos ta wish cu por ta Washington DC. Ah, pero nos ta contento aki banda tambe, pero contento cu awe nos tin algun invitado hopi special pa conversa cu ne. Nos ke gradici bo manera como a haci den e, e di 100 edicion ultimo. Gradici bo pa tur e apoyo, tur e sosten cu bo a brinda desde e prome edicion di Na Cas cu Edjean te cu e di 100. Y awe edicion number 101. Nos ta cuminsa cu edicion 101, bayendo pa edicion number 200. Dus un temporada cu nos ta spera cu nos por sigui cu mas conversacionnan interesante, cu mas conversacionnan relevante, pero cu conversacionnan cu no por solamente anima bo, pero inspira bo, motiva bo, eleva bo. Y manera como a bisa den varios di e programanan, e Na Cas cu Edjean aki ta wordo crea como un plataforma cu nos ta pensa cu ta hopi necesario pa nos hendenan por tine, pa nan por kombersá, ekspresá, konta nan storia i asina inspirá otronan ku kisas ta pasando den e mesun situashon, sea un situashon positivo òf unu ménos positivo. Pero mi ta kere bo a ripará kaba ku den vários di e programanan aki e gran mayoria ku mi ta kombersá ku nan ta artistanan i sernan kreativo riba e isla ku no sa ku tambe tin mester di plataforma pa por kombersá, ekspresá nan opinion pero konta tambe di nan proyektonan ku nan ta bezig kuné. Un biaha mas, gradisimentu pa boso tur i pa tur esnan ku ta mira e programa aki na Kanal 23. Awe nos ta 3 di ougùstùs 2022, bo lo bai wak un par di dia despues. I esnan riba Facebook òf esnan ku a haya e invitashon, si bo ta deseá di wak esaki riba YouTube, ta posibel. Djis subi riba YouTube, nos ta live riba nan, buska mi page, Edjean297, Edjean297. Anto ei riba bo ta bai haya video tambe, ku si akaso bo no ke wak e live riba Facebook, bo por wak e riba YouTube. Pero na boso tur ku ta mirando, manera ku mi a bisa semper, boso por comment, pero like i share e video pa asina e por yega serka hopi mas hende i hopi mas hende por disfruta i skucha di tur e storianan ku nos ta pone enfoke i énfasis riba dje. I awe nos tin un otro edishon hopi speshal. Awe nos ta bai kombersá ku ku artistanan, sernan kreativo, ku den faseta di nan bida a a a tabata di di diferente manera, hopi kreativo, hopi eksitoso i ku kada un den nan bida tin m'a sinti e duidelijk, un tipo di propósito pa inspirá un otro persona, pa kompartí alegria, kual ta hopi importante. Pero awe den e programa tambe, pa manera ku mi a primintí, mas, un tiki mas lat, aki un ora nei ongeveer of un tiki ménos, nos ta bai un par di minüt den un video call ku e grupo Massive Brass Band ku a kaba di yega Orlando 12 pa 13 minüt pasá. Anto mi di ku nan, ya ku awe nos ta bai focus riba e poder i forsa kreativo di nos hendenan, mi kier pa Aruba sa ku nan a yega sano i salvo na Orlando i djabièrnè awor nan lo ta presentando durante e di 50 aniversario di Disney World den Magic Kingdom representando Aruba. Massive Brass Band, Massive Dancers, hopi orguyoso nos ta ku nan ta bai hasi esaki, un promoshon impagabel ku nan ta bai hasi pa nos isla. Pero awor aki nos ta bai kombersá ku kuminsá ku e kombersashon di un proyekto ku ta bai tuma lugá aki ongeveer un luna, Un tiki menos ku un luna. E gran estreno ta bai tuma lugá dia 2 di desèmber. Ai, dikon mi ta bisa desèmber? 2 di sèptèmber. Mi mente ya ta ful den fin di aña kaba. Anto ayera kisas boso a wak parti kaba di e konferensia di prensa ku a tuma lugá na Unoca pa anunsiá den gran forma e proyekto aki, un obra teatral produsí, presentá i ku protagonista di nos mesun hendenan bibando na Aruba. I mi ta sigur ku esaki lo bai bira algu fantástiko. Pa esnan ku sa di kiko mi ta papiando, nos por a wak, i bon, mi tabata parti di dje tambe, Farita Luidens presentando e e detayenan di e obra ku lo tuma lugá dia 2 i 3 di sèptèmber den Kas di Kultura, titulá Amiganan pa Semper. I nos no tin solamente Farita huntu ku nos awe, sino e protagonistanan di e e obra teatral aki, e sinku damanan, Pa kua e e obra haya e título Amiganan pa Semper. Nan tur ta huntu ku nos awe den W Manor i mi ke gradisí nan pa aseptá e invitashon. Dames, bon bini, bon nochi, danki pa aseptá e invitashon. Algun di nan no ta promé biaha ku nan ta seka mi den e show. Farita bin kaba, Nilka bin kaba, Amy a bin kaba. No ta promé biaha ku nan ta na W Manor sí, nos a graba un par di biaha kaba. Pero bon bini, konta. Danki, danki Edjean. Danki ku bo. Laga nos bin bo casita. Hopi contento cu boso tei. Casita warm. Como bo ta bisa tur ora mi yega aki na Ana mi ta haya mene un calor di e kachel. Oh! Si. Tur cos ta bon? Ay si, fantastico. Entusiasma? Bo mester bayendo. Nervio cu sa cu e curpa si, pero Mi sa ku nos t'ei, nos t'ei. I awe ku mi tabata ta awe pa e eksposishon na Checkpoint Color, Por sierto. mi ta hayando tur e hendenan ku ta ta, No, mi tin karchi kaba, mi tin karchi kaba. Ora mi a bai wak n'e kan, no tin karchi pa djasabra mas na Checkpoint. Dus Oh. awo ban spera ku na Superfood si tin ainda. Dus mi ta bisa e hendenan mester kuminsá move, pasobra cha djasabra Dus ya ta kasi kaba. eigenlijk e ora ei lo por tin hopi chèns. Ku un par di siman promé ku dia dos di sèptèmber lo no tin karchi pa dia dos i e chèns ta grandi ku lo no tin karchi pa dia tres. Sí, sí, sí. Hopi Pero great tòg pa nos skucha t'ei esei. pa papia di dje, Sí. pa animá e hendenan pa nan bai djabièrnè e ora dia dos di sèptèmber. E ta un obra Oké, sí, kompletamente sí, sí. diferente, mi a skibié ku hopi amor, kariño, pa hasi algu pa Aruba, pa trese mas komedia na Aruba, kual mi ta haya hopi falta. Bo ta haya comedianan di afó cu ta wòrdu aceptá, man habrí, pero a bira tempo pa anos, pasobra mi sa cu nos tin hendenan cu talento na Aruba, no ami so por scribi un script, pero tin hopi escritoranan, nan mester cuminsá y busca hende, pasobra nos tin hopi hende cu talento, cu ta actua increible, Con y nan bin tambe ke un chance. Con bin Farita Luidens ta dicidí, mustache, con bin Farita Luidens ta dicidí di di Take a step back, bai eigenlijk tras di cortina, paso nos conoce Farid, ami conoce Farid primeramente como cantante. Correcto. Asina mi Hopi aña cuminsa. pasa mi a conoce Farita den presentacion, manera nos a papia den e talk show, den presentacion di un video, video, un CD cu cancionnan di fin di aña. Correcto. Anto Farita canta Noche di Pasco, Kloknan di Pasco. Ami a conoce Farita asina y djey nos a ser conoci cu Farita como actriz y como e e e persona cu a personifica e e imagen Tambe Tika di Basha un Bou. comediante, correcto. Con bin a tuma e decision di take a step back y y e biaha aki presenta un obra cu Farita no ta parti di dje como actriz, sino como productora, escritora, etcetera. Dicon? Pasobra tin biaha den bo bida bo tin cierto gustonan Y ta yega momentonan tambe den bo bida cu bo tin di bisa, ok, awor mi a stop kesey y mi ta bay purba algo diferente, mi ta bay check si e otro talentonan cu mi tin, mi por eherce nan. Y esey mi di, no, mi ta bay scribi ora un obra, pasobra Tika Bashabou tabata tin ya bintitres aña y ora bo yega un top cu algo bo ta bisa, tin momentonan cu bo mester tuma un decision di stop, pasobra tante bo ta na e riba, Bo ta stop einan, tur hende ta keda korda bo top. Pero si bo sigui, sigui, kisas despues di tempu, ay no, tin ke basha bou atrobe, i esei lo mi no ta takié nunka pa pasa. I ya, bo ta birando tambe un persona di edat, dus bo no ta yong mas manera ku bo ta kere ku bo ta, i e ora einan ta na unda bo ta bo ta buska otro kreatividat, algu ku ta yena bo. I ora ku bo a kuminsá skibi, mi a sinti ku e ta yena mi, pasobra ke mi por. Dus e ta un challenge, un reto pa mi mes, pa mi por haci esaki. Y esaki ta e prome obra cu Farita ta skibi pa Skibi. otronan actua? Correcto, Ok. si. Awor hunto cu nos, nos tin Faridi Dau, Nilka Franca, Lilian Lilian. Pieters, Malenberg, Amy Amy Longard Richard. Richards y Meredith Rafael. Nan tur ta personanan cu mi conoce. Nilka, mi a conoce Nilka como eigenlijk cantante y Correcto. presentadora di programa di television. Di chikito, mi tin e video by the way. Ah, ma bin haye un par di siman pasá. El, e no a strañá mi eigenlijk ora mi a skucha varios e nòmbernan ku nan lo por ta bon aktris. Lilian, mi, mi konosé Lilian eigenlijk komo aktris. Korekto. Amy komo amiga i kantante. Meredith mi no tabata sa ku bo ta aktua. Faridi mi sa. Kon bin ta skohe Nan. e sinku damanan aki p'e obra? Wel, Eigenlijk e prome prome ta Lilian, pasobra mi bisa Lilian siempre mi ta bay scribi un obra na unda mi ta bay hinke algo manera cu ta pas cune. Despues mi a topa Amy, anto Amy mi a haci algo pa Amy dia cu el a casa, anto e ora mi a haya sa e talento cu Amy tin. Pasobra el a actua, actua no, canta tambe na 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 su bruid, pero mi ta tawaki riba stage, mi di Amy por hopi mas, pasobra tin cierto personanan ora cu nan papia mi por saca afo nan talento. Anto bo tin por ehempel un Nilka. Ku ora ku, mi no sa si bo sa ke e ta kasa hende na na beach. Sí, klaro. Dus ora bo wak Nilka, ami ta basá riba hendenan ku tin hopi ekspreshon, anto ra sentimientonan. Anto ora ku bo wak e papia, e bo ta wak e ta sak'é di pafó. Anto e tipo di hendenan ei bo mester. Oké. Faridi ta un hende ku mi ta ta sa kaba ke ta aktua bai gol. Meredith Ta Elsa a introducí mi na Meredith. Mi no ta sa nunca cu Meredith tabata un actriz. Prome dia cu el a bin, el a sinta na mesa, mi ta bisa, ok, nan a trecé, ban wak. Mane cu el a cusa lesa e tekst, no Lilian? Mi di, esaki ta e persona corecto pa e personahe cu mi a Nice. scoge. Sí. Ok. Nilka tabata eigenlijk e di dos, pasobra mi tabata tin Elsa, mi ta tin Joanna. Pasobra Joana Cruz, Cruz, mi ok. bali pa e pober bira malo. Pasobra eigenlijk Joana tabata Eloisa. Anteora Elsa tabata Sofia. Pero despues Elois, Joana kai afó, e mester a buska un otro Sofia. Anteora mi a kòrda riba Nilka. Pasobra mi a bisa Nilka, un dia bo mester aktua pasobra bo tine. E di, ami aktua, pone mi riba riba mi kanta, pero aktua mi no sa. Mi di, bo tine. Wel, e tine. Sí, Bo mester bin claro, wak y segun mi e e ta tine. e persona perfecto pa e E pa personahe. e rol. Sí. Pasobra e ta un persona casá cu abogado, e tin su su conan, pero tin biaha e pober no por mas. Y y esaki, figura bo, Eloisa, su modo di actua, Sí, el a coy e fantástico. rol hopi bon. Sí. Meredith, mesun cos. Amy, increíble. Amy, ora el a cuminsa, el a cuminsa un tiki slow, pero mi di akinan e ta bay. Awor aki mi no ta reconoce Amy mas den lo den su actuacion. El a saké full. Bo ta tin yega un momento cu bo sa that's it. Y esey ta bunito pasobra nan a cuminsa trempan. Nos tin casi un aña caba ta train. Ki Anto luna ongeveer? Ja, mayo Maart. pasa. Na maart mi a cuminsa. Wow, Na ok, maart. Mi a ok. cuminsa eigenlijk cu Lilian, Amy y Meredith. Ok. Nan dos a cuminsa mas Mas na despues. december, november, december. Y ora cu bo wak nan, mi ta bisa, wow, mi a scoge e personanan corecto pa e personahenan cu ami ta tin pensa. Pasobra mi a cuminsa eigenlijk, no lubida, bo tin di train e hendenan aki pasobra nan tin nan mesun manera di wak e persona, pero Correcto. ami no, ami tine den mi manera. Anto e kota ku ami kier pa nan bai segun ami ta wak nan komo e personahe. Igual mi ta bisa bo, nan a flow den dje ku awor ke nan tine helemaal. Desde principio di di creacion, mi mama cuanto lana ta. Aha. Desde principio di e creacion di e obra aki te cu awo, Kiko segun Farita lo ta e reto di mas grandi te ku awo? Kiko ta e challenge di mas grandi te ku awo? Pa mi mes of Pa pa. Farita mes. E challenge ta ku pa mi por wak e pueblo di Aruba asepta a nos komo eskritora i bin na nos presentashonnan pasobra esei ta loke nos ta hasi. Entonces e reto ta pa mi pa mi tin dos sala Pa yen logra. pa mi por sigui skibi pasobra ya mi ta skibiendo un. Okay. Entonces un otro cu mi ta scribiendo ta fantastico tambe. Dus mi no ta para, so ya bo mester ta cla pa e siguiente. Dus esey ta e reto di mas grandi pa mi por convence e pueblo di Aruba cu teatro ta diferente, e ta diferente, e tin di haber cu profesionalismo. Pasobra mi por yega pone un hende, ah bo ta actua pa Buchi, ah bo ta Maria. Pero e Maria no nan no tin e e e e don ei di actuacion ainda den loke ta haber expresion, modo di papia, pasobra ora bo actua no ta, ah si mi ta bai cla, no no, no, mi ta bai cla, pero dus e e tin di haber cu pausas, cu cu tonada, anto esei ta loke mi ta wak cu ora cu nan bin cu teatro na Aruba nan no ta duna e personanan e chens pa siña esakinan. Esei mi ta haya hopi importante pasobra esei ta loke ta hasi nan engrandesé nan mes komo Ayera, aktris. ayera durante e konferensia di prensa mi ta kòrda mi a menshoná algu ku ku segun mi ta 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 hopi presente aktualmente ku pa hopi hende no ta eksistí e oportunidat òf nan ta sinti esei no tin oportunidat òf plataforma pa nan por ekspresá nan mes di un manera Korekto. òf otro no. Sí. Dus Durante hopi dje kombersashonnan durante e talkshow bo ta sinti ku tin un nesesidat pa ekspresá pero a lanta den un kultura ku no ta brinda e posibilidat einan. Sí. Anto mi ta kòrda yera mi a menshoná tokante e e e plataforma, oportunidat ku teatro ta brinda. Pa ku esaki. Korekto. Pa hende mira ku bo por ekspresá bo mes i e ta un ekspreshon artístiko. Sí. Kiko kiko Farita ta pensa òf kon Farita ta pensa ku nos mester kuminsá wak teatro komo komo medio pa desaroyá abilidat di nos hendenan? Kon Farita ta deseá di wak e? Pasobra a ami komo artista no pa hopi tempo no tabata mi tabata wak e e disiplina ei eigenlijk inisiativanan ta ta birando menos durante hopi tempo. Pero nos ta deseá di wak ku tin mas inisiativa ku ta stimulá esaki. Kiko segun Farita Luidens ta e formanan ku nos por stimul'é aun mas? Ok. Mi por kuminsá ku bo mes. Pasobra mi wak ku bo no tabata sa ku bo tabata tin e talento ei skondí. Anto awor aki ku bo haya chèns, bo di bo ta bai tum'é. I asina mi tin hopi hende na Aruba awor aki ku nan a wak nan, Pakiko bo no pidi ami pa aktua? Awor derepente mi ta sinti mi felis pasobra mi ta lantando kachónan ku ta ta drumí hopi tempu ku nan ta bisa, No, awor ki ami tambe ke haya chèns. Dus esei ta loke ta un satisfakshon grandi pa mi di wak ku si nos por uni mas tur e hendenan, por ehempel bo tin un Ferdinand como a papia kuné kaba, bo tin hopi otro persona, un un Joan, Vicky mes di Casa di Cultura, si tur hende por uni anto a bin ku grupo grandi di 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 aktornan duna nan les of whatever, anto ora asina krea mas obra pa nan por haya chèns pasobra no ta fásil, pasobra no lubida tur e hendenan aki ta hendenan ku ta traha. Korekto. Ta ora liber nan tin pa nan por bin. So ta un sakrifisio ku ta hasi, pero e ta un sakrifisio ku ta pa nan mes un satisfakshon, pasobra nan tin e e deseo di aktua den nan. Anto esei ta loke ta pone ku nan ta bin tòg ku un kara bunita, ku mi si mi ta enanan, mi nunka ta yega ku nan, ay atrobe train, hesu, mai bin e. No, nan ta yega kontento, ku un kara, anto mi ta haya kippenvel, mi ta bisa wow! Dus nan ta stima loke nan ta hasiendo, dus esei pa mi ta loke mi a bisa, mi a logra loke mi kier. Pa por hasi un proyekto asina un realidat, Ta hopi elemento tin pa por pa por ta realidad. No solamente e e continuo comunicacion mi ta imagina cu cada persona cu ta parti di dje, pero tambe mi por imagina un equipo tras di cortina cu lo tin cu yuda traha props y etcetera etcetera, pero tambe eigenlijk e energia y tempo pa hinca den pa por cubri e gastonan di un fondo asina, di un iniciativa asina. Kon e proseso aki tabata? Kon fásil òf desafiante e tabata pa por a yega na na fondonan pa kubri? Oke, e tabata difísil pa mi na kusamentu pasobra ami tur hende mi no ta gusta pidi. Oke. Mi ta mi mi ta pensa ku mi mes por logra sierto konan pero e koki a laga mi siña ku no, bo mester tin biaha pidi pa bo haña. E ora ma ma riesgo pasobra ku bo mes un konseho bo di no bo mester bai seka Reyèn e dia ku bo ta tin e presentashon e di no Farita Reyèn ta pafó bai seka dje awor aki mes mi di igual bo sa kiko lo mi bai wak so mi ta pensando di Prins Bernhard tambe ma inskribí pero mi no haya mucho kontesta dus e tabata un tiki difisil pa mi pasobra tin sierto konan ku ami ta bon den dje pero sierto konan tampoko anto e ora m'a disidí di bai seka Reyèn e ora Reyèn a bisa mi okey Manda mi si bo tin e obra. Kiko? Mi no a warda tempu. Ma dun'é e obra di biaha. Den binnen di un siman e ta manda mi, Farita nos ta aprobá. Dus el a lesa e obra, e direktiva a lesa e obra ku nan a disidí di yuda ku e proyekto. Enton e ta wak ku tin futuro den esaki. Pasobra ta bisa, mi ta wak, si bo a skirbi script aki, loke ta bin tambe mester ta bon. Dus di mes nan a yuda mi, enton nan a habri porta pa mi. Pues esaki, eigenlijk Farita a menciona un un ki hopi importante pa otro personanan cu ta skirbi obra, cu kisas ora bo acerca Unoca, si ta Unoca bo ta bay, un cos hopi importante ta cu bo script mester ta cla. Bo mester tin e bewijs. Korekto. Loke bo loke bo ta pidi, bo no bai pidi sèn gewoon zomaar ante ora ya ku kiko mi ta bai yuda. I ki konseho, banda di parti finansiero, e parti artístiko, preparashon, formashon, desaroyo, ki konseho Farita lo por duna na un hóben ku apenas ta kuminsando i ku ta deseá di di skirbi obra, dirigí obra, por produsí obra i no nesesariamente ta e actor of actriz en dje pasobra di e parti di actuacion mi ke papia cu nan tambe. Sí. Pero Pa un hoben cu ta mirando of e no mester precies di ta un hoben entre 18 pa Cualkier persona 25, cu ta cualkier skirbi. Persona cu ta sinti cu tin habilidad, kico ta e conseho cu Farita Luidens por duna e persona aki? Pa busca hende. Nunca pensa bo ta bo so. Dus busca hende pa yuda bo ora cu bo tin e script cla, ki nan opinion ta. Esey loke mi a haci cu mi rumannan. So mi sa cu mi rumannan por un dia mi a invita nan, nan a bin, mi a lesa full e co, anto ta pa mi haya di nan. So si nan guste, mi sa cu otro hende tambe ta bay guste. Dus pa mi bisa, boso pone boso parti critico, laga mi sa. Ma busca esey, despues mi a busca algun persona cu tambe ta ta hopi bon den loke tin ber teater. Dus por ehempel bo ta busca un Luti Martinez, un Yvonne Spellen, bo ta busca hendenan cu sa di teatro pa nan tambe duna bo un idea. Ante ora enanan bo ta bisa bo no ta bo so. Busca, busca pa sa, busca pa hende yuda bo, no tene miedo, no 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 ta eigenlijk egoista. Gewoon habié. Ante ora mi ta kere cu bo ta logra hopi mas. Mi ta bay combersa cu e actriz-nan, e protagonistanan awo, pero prome cu mi bay combersa cu nan, ki mensahe Farita lo kier manda pa tur esnan cu ta mirando cu no tin nan karchi ainda? Cu no tin nan, ah, wel, nan mester bay. Pasobra si bo wak, si bo wak e caranan kinanan, no, nan ta fantastico. Nan ta haci nan best. Y un ta esey so, pa duna nan danki, pasobra mi no ta bisa cu ta un sacrificio, pero e ta hopi tempo envolvi den algo asina cu nan ta haciendo, no pa nan, pero pa aboso cu ta wak, pa e pueblo di Aruba. Dus, ki mas bunita ta si bo presencia, ah, esey lo duna nan e danki cu nan merece, pasobra nan merece un danki grandi di e pueblo pa loke ta treciendo pa nan. Danki pa Thank crea you. Esaki, Farita. Danki pa kere den e potencial di teatro tambe pa inspira y motiva nos comunidad. Mi ta haya hopi great di wak e energia, e gana pa pusha pa esaki bira un realidad, pero mi ta haya great pa wak e comentarionan tambe riba Facebook ora nos ta post e flyernan, etcetera. Algun hende ku mi konosé ku a sorprendé mi ku nan tin nan karchi pa bai wak. Mi di, ai mi mama, pa mi e ta se e ta intimidá ami un tiki. Sa hendenan ku mi konosé, pero mi ta haña hopi great ku nan ta respondé na e yamada e invitashon i ku nan lo ta ei presente, sea ta 2 òf 3 di sèptèmber. I pa mi no lubidá, danki na bo persona tambe, pasobra bo ta un persona hopi, pero hopi okupá i ku tòg bo duna tempu na esaki i ku bo ta yudando nos asina bon. Dus i ba fit ful helemaal. I na mi sobrino ku ta pa promé biaha e ta bai aktua, Israel Luidens. Dus p'e tambe ta un challenge. Don e ta den Promé famia. Biaha e ta bai aktua? Promé biaha e ta bai aktua. Anto ta henter dia e ta aktua, pero no riba tarima. Ta parse ku ta promé biaha Sí, sí, pero korekto. ok. I esun di mas grandi ta na mi yu hòmber ku bia pasá yuda mi ku mi 50 aña di farándula, anto e di, Ma, e biaha aki sí mi ta bai yuda bo atrobe, dus e ta ina nan tur su tempu ku e ta tin biaha nos ta djasabra, djadumingu, dus e ta esun ku a take care di tur e filmpjesnan, hinka nan den otro, sound, dus e ta bai ta algo fantástiko. Hopi Dus great. Danki na na mi yu Jason Cruz ku tambe m'a hink'ele komo aktor. Pero ya, su ròl ta chikito. Pero ta, e ta den dje. Great. Danki Farita. Danki na i bo, éxito. Edwin, Farita pa ta bai e keda aki chèns. den, sí, pero e ta bai laga nos kombersá un tiki ku e aktrisnan. Nos ta bai dun'é oportunidat pa lanta un rato, pa e aktrisnan, e protagonistanan di Amiganan pa Nos a Semper por prepará. sinta mihó banda di otro. Pa nos por bai kombersá ku nan. Tanten ku nan ta preparando, nos kier rekordá bo riba e Back to the Sixties and Seventies ku tin djasabra awo den Cage Nightclub. E ta un fundraising event pa Go Cultura Foundation. Manera komo a bis'é durante Oldies 99.9, Go Cultura manera bo sa ta bezig pa pa prepará dos dokumentario hopi interesante, unu dediká na e historia, historianan no kontá di e himno di Aruba, Ku e aña aki komo kansion ta kumpli 70 aña di eksistensia i tambe un otro dokumentario ku ta bai focus riba e perspektiva di e persona ku a diseñá e bandera di Aruba ku ta señora Sarah Bollinger den felis memoria. Básikamente intenshon ta pa e yu hòmber di Sarah por regalá Aruba e kolekshon históriko ku su mama a laga atras. Um, cahanan llena di portret, di documentonan, etc. Y nos ta haciendo un fundraising continuamente pa por recauda suficiente fondo pa haci viahe aki, pa por haci entrevistanan aki. Uno, cu señor Aníbal Abreu, cu ta areglista musical di e himno di Aruba original di aña 76. El a dirigi orkesta tambe sinfonico cu a graba e himno original aki, tabata director musical di Venevision. Y tambe un entrevista cu señor Murray Bollinger, yiu homber di e persona cu a diseña e bandera di Aruba. Pues diasabra awo, Back to the 60s and 70s den Cage Nightclub, den King Plaza Mall, net banda di Star Karaoke y King Plaza Mall ta banda di Taco Bell, Sasaki. Pues nan cu no sa unda ta keda, un tremendo lugar y un tremendo fiesta cu un tremendo publico lo bay disfruta di dje. 35 florin so pa entrada. Nos ta warda bo, ta cuminsa 9 or di anochi. Nos ta bay conversa awo cu e protagonistanan di Amiganan pa Semper. Nos tin dos microfono. Mi ta imagina cu esun aki lo ta pa Faridi, cu Meredith, I don't know cua ta Amy ta bay usa, y esun aki ta pa Nilka cu Lillian. Nos no ta einan ainda cu Go Cultura por a invest den manera 10 lavalier, 10 microfoon, pero un dia nos lo yega, si. Poco poco nos ta yega einan, cu nos por haci entrevista cu por ta 15 hende mes pareu, pero poco poco nos ta yega einan cu apoyo di tur hende. Dus nos ke gradici boso tambe pa e sosten aki. Mi tin di bisa, prome cu mi cuminsa conversa cu nan, cu e ultimo 2 simannan, ami tabata tin e placer di varios act den e obra aki por sinta y wak nan actua y mi tin di bisa bo cu nan ta gewoon fantastico. Bo ta mira e desaroyo, bo ta mira e sintimento di ta confident den sa letra. Anto e ultimo siman mi a mira cu nan ta asina confia den loke nan sa cu a cuminsa añadi cierto sausnan extra, cierto palabranan extra cu pa mi haci e obra aki aun mas special. Y pa tur hende cu ta poniendo comentario na sea e live videonan of na e flyer, mi ta bisa nan kere mi cu desde principio te fin di e obra teatral aki, loke mas ta bay resalta, claro, ta e parti comico, pero ta varios emocion bo ta bay biba. Bo ta bay mak mei rabia. Echt. Bo ta bay mak mei cierto momentonan di emocion. Mi no ta bay bisa bo ki ora bo ta bay mak mei rabia. Y mi no ta bay bisa bo precies ta kico Jorge, Jorge, ta con mi a yam'e awe? Jorge Ramon, Jorge Ramon José del Socorro Espinosa Gonzales. Cu ta mi, Jorge Espinosa, cu ta mi, mi personahe ta bay haci. Pero di berdad abo ta bay disfruta di e obra aki. Mi ta cuminsa cu esun banda di mi, Faridi, con ta cu bo? Bo por, si, con ta cu bo? Tur cos ta bon? Si. Abo tin e e rol di Eloisa den e obra. Mi ta imagina cu nos no ta bay conta mucho di e rolnan, di e personahenan. Pero con bo ta sinti bo como parti di e obra aki? Bon, na prome lugar mi ke gradici Farita. Teatro ta eigenlijk mi pasion. Mi ta mi ta gusta gusta teater. Mi a cuminsa cu Vale Cruz, dus mi a siña for di un di mi honan. Anto ya e ta e ta algo mi no sa con pa splica eigenlijk. E ta manera Farita ta bisa e satisfaccion, dus tur e tempo cu bo ta hinca den esey no ta. It doesn't matter, pasobra e satisfaccion na final, ora cu bo tin e publico bo dilanti, vooral ora bo tin un sala yen, esey ta gewoon tur loke cu un artista kier. Dus, ja, mi, mi ta echt look forward pa e koki. E, e tipo di personahe cu Eloisa ta, esaki ta e prome biaha cu bo ta, bo ta purba personifica of actua un tipo di personahe asina? Sí, eigenlijk sí. Den e extremo di Eloisa, sí. Sí. Hopi extremo, by the way. Sí. By the way, nos mag di, di papia un tiki mas di, di e personahenan, of sí? Sí? Ok, ok. Pasobra ayera Farita tabata purbando di bisa e palabra, pero na final el a gewoon bisa Eloisa ta un tiki buchi. Sí. E ta un, un tiki echt hopi naïef, Naïef, un tiki sí. mala mucha. No mucho consciente di e, e No tin protocol. Wara, cua, cuando clase era? Zesde, si. Oh! Ok. Mi ta prijs bleki den supermarkt no cu ta algo malo, pero esey ta locual mi trabou ta. Ok. Sí. Y, y tin, bo tin un habilidad, nos no bay papia precies ta cua e ta, pero bo tin un habilidad hopi special den e obra aki. Sí. Cu segun mi ta bay pone hende na hari masha hopi Sí, paso mes. abo mes no por stop di hari. No, no, ke di principio te fin cu mi ta Eloisa ta actua. Kico ta e, e, e sintimento di Ku abo tin ora bo ta aktuando? Bo bo ta sinti algo ku bo no ta sinti den den bo bida kotidiano, den bo bida normal di tur dia? Sí, ounke mi yunan ta bisa mi ku mi ta mi ta biba ta aktua den kas, pero Well, riba TikTok No, bo e tin ta hopi sí. nice videos by the way. E ta algo atrobe mi no sa kon pa bis'é, e ta bo ta ekspresá bo mes, bo ta. Ablief? Sí. Dus, Bo ta sinti un tipo di libertad ora bo ta sí, actuando? Sí. sigur, sí. Pero e meun libertad ku bo ta sinti aki, bo tin'é den bo bida di di tur dia? Sí. Ah, ok. Sí. P'esei na casa ami mi ta kana ta actua henter dia. Ok. Sí. Den mi caso ta diferente, by the way. Ora mi ta actuando, mi ta sinti un extra tipo di libertad ku ainda mi ami den bida di tur dia tin un tiki dificultad kuné. I manera ami ta bisa, mas a ami haya mi ta sali full for mi comfort zone. So no ta un kos Kos ku ku mi abo tabata ta. kier a hasi. Farid a pone mi on the spot den e live show. Mi mi e aña aki e tabata of aña pasá? E aña aki? Anto mi di ok, sin sa kiko mi a hinka mi mes aden. Pero e ta great pa wak e sintimento ei. Ki conseho bo ke duna na esnan ku ta sinti ku nan tin e abilidat ei pero ku ainda no ta durf pa hasi e? Bo mester just durf, kere mi. Bo ta bai regret tur e tempo ku bo a perde di no a durf pa hasi e. Den den bo kaso, bo formashon bo ta konsiderá eri ku Vale ta un di esnan ku ègt yuda bo den bo formashon komo Sigur, aktris? sigur, sigur, Sí? si. Ok. Mi promé obra grandi tabata ku Vale, bou guia di Vale. Kiko ta e kos mas importante bo por bisa ku bo a siña di e eksperensia spesífiko ei? Di Vale? Hopi disiplina pa kuminsá. Esei ta algu si di Vale. I ya, mi no sa, gewoon e feeling ku bo por ekspresá bo mes tabata gewoon tur kos eigenlijk. Oké. I den kaso di e obra aki, Kiko ta un dje kosnan ku segun bo mas ta keda ku bo ku mas bo a siña? Wow. No, sí, no, pasenshi bo mester tin den tur obra, den tur. No, Farita ta hopi streng, esei ta, pero mi ta komprondé di unda e ta bin, pasobra manera el a splika awor, el a skibiele, e sa kiko e kier wak den tur personahe, ke men Bo tin ku gewoon respetá esei i i go with the flow i hasi loke e bisa paso e sa kiko e ke wak. I awor ku nos tur ta ègt den dje, dus nos tur tin nos ròl, bo ta sinti ey, bèrdat, awor bo ta komprendé pakiko Farita ta ta strès tur e tempu, no asina, asina, bo sa, paso awor bo ta wak ègt kon e obra ta sinta den otro. Ayera Ku mi tabata sinta bani Isfael ku ta e e otro aktor, e ta sobrino di Farita, e ta un kolega tambe den e obra, e ta Ricardo den e obra. Anto nos tabata hasi e komentario ku e di ku mi wak, dus mustrando riba bo, wak kon bo ta awor aki eigenlijk behind the curtain, behind the scenes, ku ta tras di e dos stulnan ku ta e entrada pa e e kamber. Anto wak kon e ta kambia di biaha. Anto mi ta ta wak e den tur. Abo tin algo ku bo ta hasi nèt promé ku bo drenta e ròl? Tipo bo ta konta òf bo ta pensa algo òf bo ta djis. Bo ta djis focus, bo ta drenta den bo zona. Oké. Bo ta focus i bo ta bisa oké awo saki ta mi ròl. Awo bo ta Eloisa. I e ta switch vanzelf. Ki bo ta kere ku mas e públiko lo enkantá di Eloisa dia di dia di e obranan mes? Su komentarionan ku ta bin manera un Spanish station aden. Dus komentarionan ku no ta ni pas ku lokual ya. Ok. Ami lo bisa, mi no mi no ta bai delatá e e detayenan, pero tin un momento ku tin un interakshon entre Eloisa ku Jorge, ku ta mi personahe, ku pa mi e ta hopi, hopi difísil pa vários siman kaba pa keda ku un kara serio. Ku e ta pone mi kòrda Radio Rochela eigenlijk, ku momentonan ku ta hopi mester keda hopi serio, nan ta kon kuminsá hari. Pero mi lo tin di bes hasi mi bèst pa e interakshon entre abo ku mi e dia ei, pa mi purba keda serio komo komo Jorge. Pero nos lo wak con esey ta bai. Ayera la bai basta bon. Sí, pero mi mester a forza Pero hopi. despues Ah. mi a bolbe hacié di dos biaha. No, Bo di eri sí. pakiko, pakiko bo ta hacié? Exacto. Bo hacié mas largo. Sí. Pero ok, nos ta bai bisa kiko ta. Ah, pero sigur, mi ta, mi ta sigur cu e publico lo bai encanta e, e rol di Eloisa. Um, y, y mi ta, mi ta spera di, di por wak bo den mas obra teatral. Ah, pero mi ta sigur cu, cu nan lo bai keda encanta cu bo rol y bo forma di, di presenta e rol aki dia 2 y 3 di september. Danki. Meredith Rafael, e la dal bo ser aki. Den e obra, ami a conoce un Meredith cu ami no conoce. Ah, mi conoce como ruman di Papito, y un mujer di Rosa, un hende hopi keto, Un hende di nos bario di Dakota y ki ora mi top'é conversa cu ne masha trankilo pero den e obra aki e rol cu Meredith tin cu ta Marilou e e Marilou con ta cu bo Meredith? Bon danki, bon nochi. Contento cu bo t'ey y contento cu nos por conversa un tiki. Con bo ta sinti hungando e rol di Marilou den e obra aki? Wel bisa, prome mi tata mi nan tiki spanta, scary, mi bisa oh my gosh, mi tin basi cos aki dilanti tur e hendenan aki, pero despues ora mi mas sigui lese, lese, mi ta bisa mi bo por. Bai p'e, ba hunga den conan pio cu esaki, ke meni ta tin cierto momentonan mi tabatin manera miedo pa saca loke ami tin pa haci. Juist. Pero tanten cu e obra tabata bay, mi a bisa no, mi tin cu hinca, pa ultimo mi tin cu hinca tur loke mi tin Marilu mester haci den e Awo, obra. mi conoce bo como un hende hopi keto, hopi laid back, tin bia hopi timido, pero tin similaridad entre e karakter di Marilu cu e karakter di Meredith? Tin cosnan hopi similar? No masha. Oh. No. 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 Ok. No, em, la e misa, mi no ta mita un hende ku bo ke na kas, masha poko bo bisa nan ta mira mi, ami ta mas tantu den mi kamer, trankilo. Ok. Mi no ta handle ku, bo bisa hende masha, mi ta hasi mi jokenan tur e kosnan, pero Compara cu Marilu e ta full un un otro un otro cos. E ori e e ta dificil pa bo drenta e rol ei of no? No juist, no juist, no juist. E no ta dificil pasobra cu mayoria di acto a caba den comedia ke men di pa mi no ta dificil. Ke men di biaha mi mi ta coge ke men normalmente na cas mes mi ta manera ok bo tin cu haci tal y tal y tal y tal. No asina, pero asina. Asina. Ke mene ora Ok. e ta bai. Kiko ta e kos ku mas bo gusta te awor aki komo eksperiencia di e obra aki, amiganan pensando? Ku Lilian a kuminsá hari. Oh my God, ok. Un par di ku mi mester ègt eksagerá algo, anto si laga nan mes ta wak e pida i mi gusta. Anto nan mi sa normalmente mi ta sinti mi hopi dushi ku ora mi sa ey awe tin training bo ta topa Yeah. nos tur gezellig hunto. Ok. Anto Tin, esei. tin, ba, ba- ba menciona ku tin varios obra ku bo a actua den kaba. Tin algo nobo ku bo a siña of desaroya den e obra aki? Laga mi bisa ku si. Ok. Tin cierto cosnan cu ok den otro obranan cu mi tabatin ta hopi diferente. Ke men laga mi bisa den diferente obra mi tabata diferente persona. Ke mi tabatin mesun personalidad cu mi ta bisa hey e ta bay automaticamente. Ok. Ke mi tabatin diferente stap. Awor nos a menciona un tiki di Eloisa, con su karakter ta y kico un tiki nos por spera den e obra di di Eloisa. Di Marilou. Kon nos por deskribí Marilou su karakter? No, Marilou ta un jefrou di skol, bo mes sa. Jefrou di skolnan ta respetoso, no? Pero den e obra aki Marilou ta manera un tiki pikante. Wild. Mi ta un tiki wild. Mi ta un hende mi ta gusta keda mi so. Ki ki diferensia? Aha, e dato kuminsá subi, mi ta bo mes sa, bo ta. Nesesidat. Aha, e hot flashes nan ta kuminsá traha di repente, bo sa. Ok. Esei ta, esei ta ègt. Esei ta Marilou. Esei ta Marilou. Ok. Nos a tiki, tene un tiki di Eloisa, nos a tene un tiki di Marilou. Awor ken nos a bai kuné next? Paula of, of Sofia? Paula? Ok. Paula, mis, un kok a keda ku mi di Paula ta ke tin 45 aña pa un persona ku tin 30. Sí, ron, ei banda. Sí, sí, ei banda. Ta nada, no? No, pero como dokter di cas, bo sa bo ta hunta crema. Mi no conoce bo como actriz, Amy. Mi, mi, mi no, ya, mi ta sinti cu ora bo ta artista on stage in a way, bo tin cierto habilidad. Bueno, di Nilka tampoco mi, mi no ta, mi no a pensa diferente, cu Nilka tambe lo tin e habilidadnan pa actua, toch? Ora bo ta artista, bo ta cantante, tin cierto habilidad. Claro. Sí, claro. Pero con pape tabata? Ba, ba duda hopi ora Farita a acerca bo of no? No, mi no ta kere cu m'a duda. E tabata djis, mane bo ta sigur cu bo ta cla pa algo asina. Mi ta consciente cu e ta algo grandi y como artista bo sa cu ora bo commit na algo, bo mester dun'e tur cos. Y pa mi tabata mas bien, ay mi Dios, un disciplina di arte cu kisas no ta algo cu Mi a imaginá ku mi lo, bo sa, forma parti di djele. Vooral no banda di hendenan ku ya tin talento òf huntu ku un persona asina konosí, asina un profeshonal manera Farita. Dus e tabata un honor, pero mi no a pèrdè pa gana, mi a bisa si di bia. Di bia. Kon kon e eksperensia ta te awo? Kon e sintimentu ta? E eksperensia ta, e ta, e ta hopi intens. Manera Farita ta ta bisa awor i nos a kuminsá fin aña pasá na mart na mesa Pasando door di e script y djey bo sa tin hopi cambionan cu ta bini, personanan cu ta cambia, texto cu ta cambia, djey actuacion ta bin aden. Dus e ta e ta un dinamica hopi grandi. Hopi biaha como cantante bo ta siña bo cancion, bo ta subi stage, bo ta canta y bo ta bay. Pero den esaki e ta hopi mas, hopi mas esfuerso. Manera Frita ta bisa ta un sacrificio pa nos cada un pa ta den nos tempo liber bezig pa orasnan largo y na cas ora bo tin cu prepara pa pa e script y tur esey. E no ta un joke. Ta algo hopi serio y p'esey mi ta kere nos ta haciendo esfuerso tambe pa por presenta algo bon. Pasobra ku asina hopi tempo, asina hopi esfuerso ta bayendo den djele, no djis di nos, pero tambe esnan behind the scenes. Farita tambe komo e coach, e guia, esun ku a skibiele i mi ta kere ku una bes nos yega na e punto kulminante di presentá, e ta bai ta inkreibel. Kiko ta e kos di mas importante ku bo a siña den e biahe aki, den e proseso aki di actua den un obra? Mi ta kere, ya, e disciplina, mi ta kere merde ta bisa esei a Faridi, pero tambe mas bien e no ta abo, no? Dus purba distancia bo mes, bo self, dus e Amy, di e Paula, cu ta un dokter di cas, e ta fini, e ta masha cos, pero tambe e tin un mal karakter, e ta husga su amiganan, e tin un boka sushi, e ta kritiká, bo mes sa, e no ta, e no ta lif tur ora, e ta un pida, i mi ta kere esei ta hasiele pret, esei ta hasiele leuk, ami ta un hende ku, bo mes sa, pa, no ku e ta e villain, pero pa tin e ròl di, bo sa, un hende desgustá, e ta algu hopi leuk, e ta algu hopi pret, mi ta haya hopi plaser pa Pero hasié. no tin, manera mas así, manera por ta Faridi Meredith e pregunta bo den den caso di bo y bo rol y bo personahe no tin cierto similaridad? Mi ta kere e e manera Edjean ke men mi conoce bo tin similaridad Edjean wak bon kiko bo ta papia mi ta kere den e manera di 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 reacciona lihe mi tin hopi mi ta similar y kisas e toke di candela tambe t'ey si nos tur sa pero ya e e e tin su si ya Farita ke mi si bo ta elegante bo ta fini bo ta pas pele mi ta manda ok ta bon mi ta tuma esey pero no mi ta kere bo ta crea un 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 personahe y abo como e actriz abo tin cu supla bida den locual cu Farida ta purbando di trece dilanti y y mi tin cu recorda hendenan cu mira nos e no ta nos e ta nos personahe dus pa pa por distingui e diferencia enanan. Bo ta wak bo mes den futuro participando den otro obranan teatral? Mi ta kere mi lo ta mas dispuesto pa considera. Sigur, sigur. Y, y ya, e ta, e ta hangt af tambe di, di e situacion. Mane awo mi sa, awo mi ta consciente con hopi e ta tuma di un persona, no? Dus e ora bo ta, bo tin cu tuma el'e na serio. Dus mi ta kere cu si e timing ta bon y e temporada ta uno cu mi ta bisa mi por tuma e responsabilidad, sigur cu si. Mi no a haci mera di te pregunta. Den bo caso, prome cu bo cuminsa actua, tin algo cu bo ta haci net prome bo drenta den e act of den e rol? Of e, e, e ta djis bai. No, e no, mi no ta kere e ta djis pasa, pero mi ta kere mi ta sinti e, e energia y e conexion di e otronan. Ku ta pone e ora, bijvoorbeeld, mi ta sinta na mesa banda di Lilian i mi ta wak Lilian ta den su ròl i manera ku e ta e ta hasi kon ful su kurpa, e ta pone bo manera den un otro mundu. Pa pa I drenta i mi ta den e kuminsá obra, wak ok. mi mes den un paña di silk i mi ta imaginá mi mes na Colombia i i bo ta biaha pa e rato ei. Dus i mi ta kere esei ta e kambio ku apesar ku boso t'ei boso ta mirando, mi no ta mira boso. By the Kiko way, mi ke men? si, bo a menshoná Colombia i eigenlijk nos mag bisa ku ku e obra gran parti dje ta tuma lugá na Colombia. Right? Nos mag bisa esei? Si? No bisa e gaba E ta eigenlijk. tur kaminda. Sí, nos Eh, nos riba tin ku flyer bia bo ta nos wak e tin ku mapa di biaha bai Colombia, nan ta biaha bai Colombia pa Colombia. e shinishi nan di Meredith su mapa. abo, mi no hasi e pregunta, promé ku bo drenta e ròl tin algu ku bo ta hasi òf e ta djis bai bai outomatis? No, bo ta, ami ta konsentrá. Ok. Ke mi ta konsentrá hopi ku hey, kòrda ku bo tin ku subi pa hasi esei. Promé ku mi drenta den mi ròl. Alright. Mi ta bai pa. Ok, dus nos tin Eluisa, nos tin ku ta ku ta esun naïef, ku ta esun mala mucha i tin abilidatnan. Nos tin Marilu, ku ta jufrou di skol, ku ta drentando menopausa por ta, of el a drenta e kaba. Bo tin Paula, ku ta e Mi haya interesante kon bo a describi Paula, un tiki arogante, un tiki villain-ish. I awor nos a bai combersa cu ami ta wak e como e leader of the pack den e cinconan. E ta e voice of reason cu ta cu ta Sofia cu ta wordo actua door di Nilka Franca. Con ta Nilka? Bon Bo bini back na W Manor. Mi ta back na Washington Manor. Con e sintimento ta pa ta actuando den un obra? Y na mes momento, e ta e prome obra cu cu Nilka ta Di berdad, di berdad si. Si? Asina ta, Wow, ten mi ok. ta na Caracas, nan a pidi mi hopi biaha. Pero nunca Nilka a acepta. No, pero e cos ta cu ayana e ta diferente, asina ta. Sí, tin ku ainan bo ta bai ègt skol di aktuashon i e skol di aktuashon tabata nèt den e edifisio banda di unda mi ruman muhé ke en pas deskanse tabata biba, ke mi a konosé asina hopi di aktor i aktrisnan tabata bisa mi, por ke no te mete aktris? Tu tienes el personahe, ta puedes hacerlo. I ami no, pasobra mi memoria pa mi bai siña tur e kos, pero tabata fásil, solamente pone un apuntador. Asina ta ningun kos den bo orea i e sufleusa. Sí, nan tur tin apuntador. Ta pesey hopi hende ta ku nan kabei asina aki, ku nan bo ta wak un kos chikito den nan orea. Sí, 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 sí. Nan tin e. Farita kaba di grita, Ami lo tin! Ami tin, abo ta tin. Ami tin, ami tin mi in-ear eigenlijk ku mi por bisti ku niun hende lo no wak. Pero Farita ta manda, No, ami lo tin. Oké. I ta, sí, anto. Pero nan haya hopi tekst. Boso ègt tin hopi tekst pa siña. No, ami, ami, ami te esun dia el a, no, mi di kuné, Kiko, pa mi soba skibi praktikamente, anto e ora el a kita algun di, di e Ok. kosnan ku ami tabata tini, I, pasobra i di bèrdat ta ta hopi. kon e sintimentu ta pa. Felis, asina Sí? ta, pa mi e ta, ban bisa, n'e, n'e alturanan aki di mi bida, ke pasobra ami semper mi ta papia di mi bida, di tur lokual m'a pasa den, di tur mi kosnan ku m'a hasi, esaki pa mi tabata manera un E cherry riba e bolo no, ma niun kos, esaki mi tabata falta den mi bida pa mi pa mi hasi. Sina ta no solamente subi un escenario pa mi canta of pa mi ta un MC of sa lo ke sea pa pa bai den un studio di grabacion graba algo, no esaki ta e ta diferente. Ademas e union cu tini, a nos a hunga e loto, ok, nos cinco a hunga e loto pasobra nos a kere Varios bira biaha millonario. toh? Sí, nos a Sí. hunga tur biaha y nos a gana cincuenta florin. Nos un gana Serio? Nice, ok. Nos un gana e cinco, nos un gana e tres millon treshen mil, pero nos a gana cincuenta Oh, e florin. plan Pero e tabata pa tabata bai leuk Colombia di pasobra, berdad, ok, ba toch? mira, nami Sí? un cincuenta, Ok. nami un cincuenta, un cincuenta. Bam, bam, bam. Y nos a hunga semper e mesun numbernan, asina ta, nos a ripiti nan. Awor pa Ay, nos, pa pa un persona ku ku tin hopi dékada di eksperiencia riba escenario, kon diferente esaki ta pa pa Totalmente, ta totalmente actuando? diferente. Hasta loke Amy ta bisa esnan ta un kosta pa bo pa bo siña un canción, bo ta Sí. train ku un orkesta, bo ta subi riba un escenario, ba kanta, ba kabi kanta, bo ya, that was it. Pero akinana nos tin lunanan ta ta huntu ta topa otro dos be pa siman, Ok, ami a kuminsá un tiki mas lat, ami a kuminsá na novèmber, tin ku mi a bai Houston i nos hasi e manera ku Farita a bisa mi kon pa mi siña tur kos tabata fabuloso. So komo m'a biaha, anto mi tin e grabá asina ta e pa bisa el a graba pa mi tur otro personahe, ora e parti di mi ta bin, silensio. Anto otro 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 eh, di mi silencio. Ke men ke den e silencionan, claro, e tabata haciele, cu e ta duna mi exactamente e espacio pa ami por hinkiele den. Y te ainda asina mi ta train, mi tin mi celular, mi tin e tur e tin full e obra den mi celular, y ora mi ta train y mi ta bisa, Paula mi skimisa cuanto, Paula mi skimisa cuanto. Y asina ey ora mi sa ora e ta silencio, ami tin cu drenta den. Awor bayendo bek na e e comentario cu mi a haci, e ultimo pregunta, hopi decada di experiencia riba escenario, Kiko Nilka a siña di e experiencia aki? So, mi ta imagina cu cu bo nunca ta stoy siña den bida, pero No, kiko specificamente absolutamente. Nilka a siña di e obra aki? Den den e obra aki, bah, ami ta bai mi ta mi ta bai bisa bo kiko mi semper mi ta mi ta un medio perfeccionista manera bo sa. Anto mi a buska un buki di un dire ku un persona sumamente konosí na Hollywood ku ta duna lès di aktuashon. Anto e kon e ta siña bo téknikanan i kon e ta bisa bo. E momento ku bo kuminsá aktua, mi tin ku lubidá Nilka Franca. Nilka Franca a muri, e no t'ei. E momento ei mi ta Sofia. Mi ta Sofia meimei di mi amiganan, meimei di algo ku ta pasando e momento ei, di e diferente esena, esenanan ku tini. Anto e ora ei bo tin ku gewoon lubida i hinka bo mes den e personahe. P'esei tin hopi biaha na Hollywood bo ta wak hendenan ku no por hasi otro papel. Nan a hasi papel di cowboy i henter nan bida nan a hasi papel di cowboy, e mesun entonashon, e mesun, pasobra nan no sa Kon pa kambia nan personahe i drenta den un personahe diferente. Bo bida, ami ta un personahe, ami ta Nilka Franca. Pero e momento ku mi ta aktuando den esaki, mi ta Sofia. Entonces bo tin ku lubida bo mes, bo mesun, bo mesun bida, bo mesun, p'esei manera e tabata bisa ayera, ku tabata difisil pa pone mi rabia. Pero ki koma kuminsá hasi dilanti spil. Bo sa gestonan, bisa palabra malo. I mi ta enkantá ora Sofia ta hasi esei. Sí, pasobra bo sa kon esakinan a sufri kesei. Pero rabia, mi ke mi kóchale bisa algo. Ayer mi a bisa algo di mi a mand'é sera su boka. Oh! Sí, sí. Anto Faria di, Nilka, wow! Esei ta durante training? Ki momento esei tabata? Ora E momento di caos? E momento di Ah, caos. encanta e momento. Ok. No, Bo, e cosa mi abo ta no. hari bai off pasobra, Ok. ok. Sí. Ku el a sali asina di momento pasobra mi tin ku papia, no ta laga mi papia. Mi tin un e e momento ei mi tin un regel pa bisa i e no ta laga mi papia, anto mi a mand'é sera su boka. Pero el a sali spontaan, e no tabata un kos ku tabata pero Ponchele, dami chèns pa mi papia no. Kiko ta Pero kiko ta e elemento mas Kiko ta e elemento faborito di Nilka Franca ora ku Nilka Franca analisa e karakter di Sofia? Kiko ta e elemento di su karakter ku mas Nilka ta gusta? Wak, Sofia e e ta e ta e tin kosnan manera ami asina ta e parti ku den mi papiamentu hopi bia mi ta hinka palabra na spañó den e den e obra aki. Sofia a nase na Colombia y su mama tambe ta colombiana, entonces ta p'esei di bes en cuando mi tin cu hinca cosnan na spañó. Correcto. Pero mi spañó ta mas un spañó venezolano, anto mi tin amiganan colombiana, enton mi puntra nan, ok, bisa mi expresionnan tipico colombiano, ok, cu mi por, mi nuera ta colombiana, anto mi bisa, mi ta tende con cosnan ke ta papia, anto e ora ei, bo sa, bo ta, bo ta busca e modismonan ei, Sa, e e frasenan ei pa bo por hinga bo mes mas ainda den den e personahe. Ok. Nilka lo, si Nilka haya oportunidat, lo sigui aktua den otro obranan? Oh si. Si? Pero m'a bisa Farita lo lo mi ke un musical. Ay si, mi tambe. Hey, that's a Lo nice mi kier, idea. lo mi kier. Bo bo ta imagina bo, bo ta imagina bo nos den un musical? Pa mi, pa mi, wak peliculanan cu, por ehempel, Sound of Music, West, mi ta papia di mi epoca, ok? Mi no ta mucho mas, pero West Side Story. Ke men despues bo por a wak West Side Story, pero ami a biba West Side Story. Ke men mi no sa kuantu bia mi a wak e, kon a biba e kos. Anto e aktuashonnan ku tin aden, e manera di kanta di, anto e mas bo ta duna bo mes ainda. Tur e m'a bis'ele, esei ta esei ta algo ku lo mi kier pa eskibi, un Nice. un musical, pero un musical di bèrdat ku esunnan ku ta ku ta sintiele, pasobra manera semper mi ta bisa, komo kantante, feeling. Sí, I komo importante. aktris awor aki, mesun kos, Sí, feeling. feeling. Si bo no tin e feeling di bo personahe, bo no ta logra. Bo mester Juist. bibele, bo mester tin'é den bo i i i pa Kiko kuantu? Seis ora pa siman ku nos ta den e training, mi ta Sofia. I ora mi ta na kas, i ora mi ta pone mi mi selular, mi ta mi ta Sofia. I mi ta hinka mi mes kompletamente den e den e personahe. Bo tin ku hasi el'e. Nice. Dus nos tin eri, nos a papia di Eloisa, nos a papia di Marilou, di Paula, di Sofia. I nos a papia di mustache. Hola, Mustache llega tambe ta un, pidiendo. den nos próximo um, nos ta bai busca mustache pe tambe actua Mi na no ta medio kere nos. que por controlar, no? Dificilmente. Nos tin, nos Ay, tin, ah, y después de Sofia, ah, nos tin eh, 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 eh di cinco protagonista, ah, cu, cu ta Lillian, cu su, cu su, Cu su personahe Glenda, cu mi ta haya masha pret mes tambe den e obra. Con ta Lilian? A mi ta bon. Bon bini. Danki. Con e sintimento ta pa ta parti atrobe di un di un obra di Farita? Ay tremendo, tremendo y mi ta sinti mi honra paso Farita a corda, el a bisa diferente biaha caba ora cu ta tin interview na radio akinan atrobe, Lilian ta prome hende cu mi a corda riba dje. Si. Ami cu Farita ta friends pa como binticinco aña na no. I m'a aktua hopi ku Farita kaba den lo pasado, foral den Tika Pasha Bou. I mi ta kere esei ta ègt un honor ora ke bisa ku prome hende ku m'a kòrda riba dje ta Lilian, pasobra e konosé mi. Pero Lilian, e abilidat aki di aktua e tabata ei semper? Si. Si? E tempu mi ta mucha. Si? E tempu mi ta na skol, semper nan ta ta skohe ami. I den e tempu ei mi ta tin un bon stèm. Ami a huma añas, m'a pompa mi stèm. Oké. A pompa mi stem, ta tin hopi bon stem. Dus semper na skol nan ta skohe mi pa aktua, pa kanta, pa hasi kos i mi ta ta durf, mi ta ta nunka verlegen. Wow, Nunka mi ta tin oké. problema ku e kos ei. Esei ta e abilidat artístiko prinsipal di Lilian? Ta ta eksistí mas abilidat artístiko òf ta solamente aktuashon? Wèl, mi ta skibi tambe, mi ta traha poesia, Mi rumannan semper ta bisa ku abo tin asi, nan ta yama mi un sort di octopus. So mi tin hopi talento den diferente kos. Kon e sintimento ta aktuando den Amiganan pa Semper? Hesus echen. Manera Amy a kabi bisa, ora ku Glenda ta Glenda, Glenda ta lubida tur e otro kosnan rond di dje, el a, Lilian ta morto, Glenda ta Glenda pa shen por siento. Mi ta kere boso tur a ripará esei, to? Sí. Ora mi ta Glenda, mi ta Glenda. Ki, ti, ti, ki similaridad tin entre Glenda ku Wara? Promé, promé mi hasi pregunta ei. Glenda, kiko ta e mihó manera ku Lilian por deskribí e karakter di Glenda? Kon Glenda ta? Wèl, Glenda ta un arizuur, no? E ta un rubiano, e ta un rubiano surinameo, di lokual mi ta normal tambe, pasobra mi, mi oudersnan ta di Surinam, m'a nase kinan, lanta kinanan, i mi ta un hende Persoonlijk, koketona. Mi ta un koketona. Boso tur a ribará. Sí. E tin biaha nan ta duna mi e remark, Ui, mira la ke biene, ke ke. Semper mi mester ta up to date den tur forma, mi kabei, mi make-up, mi bistimento. I Glenda tambe ta asina. I Glenda tambe ta asina. Pero Glenda ta pone un Tiki mas riba djeli. E mustache. Si, e miedo di bira bieu no, ami persoonlijk mi no tin miedo di bira bieu, mi ta Glenda hopi si. orguyoso, mi ta, oh, no, no, pero pasobra el a puntra mi e similaridad. E mi ta hopi orguyoso di ta, di tin e edad aki ku mi tin, i mi no ta shy pa bisa kuantu aña mi tin, pasobra mi sa ku mi edad ta pas ku mi personality. Ja. Bo sa ki mi ke men? Si. Dus. Ora ku Na principio mi a cuminsa wak e obra, mi tin di bisa cu el a corda mi hopi riba Golden Girls. No, no cu tin scenes cu ta mescos ni nada, pero tur e personahenan den Golden Girls, no solamente Sophia of Blanche of Rose of Dorothy, Pero ora mi focus riba Glenda un rato, mi tawa hopi Blanche. Hopi Blanche. Wel, bo tin E wel Blanche sa. crioyo. Oh Ja. my good. No, e ta pio cu Blanche. Ta bera, e ta pio cu Blanche. Ja. Si. Ja. Blanche ta santo pa mi. Ja, ja. Eh, duna mi chance papia, no? No, bo tin rason. Mi tambe ta un fan grandissimo di Golden Girls. Ok. Lucille Ball tambe. Lucille Si? Ball Ok. is my thing. Oh, I, nice. Si, Ok. i dus fei tempo ku mi ta hopi yong semper mi ta bisa, ai mara mi por a hunga un ròl asina. Mi ta kere ta p'esei. Farita, mi ta kere ta p'esei. Awor aki mi ta saka lokual ku mi ta ta wak semper riba televishon. Sin ku mi sa boso tur awor mi ta realisá mi mes ku mi ta hasiendo esei. Kiko, kiko ta, segun Lilian, e elemento mas importante di e karakter di Glenda? Glenda ta hopi mala mucha. Sí? Sí, Glenda ta ondeugend. I sí, mi ta biba berdadera. Mi ta, mi ta den un mundo di fantasia eigenlijk. Pasobra ku, eigenlijk ta ilusie, no? Eh, bo, bo ta hinka bo mes den un sorto di, di, di situacion, keriendo ku bo ta logra riba e edad di bo di konkista un hende ku ta hopi mas yong ku bo, i bo ta asina, um, um, Como mi mester bisa, sigur di bo mes cu bo ta kere cu berdad e persona ta mene cu bo. Dus e momento den e rol aki cu mi partner ta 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 switch, mi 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 no por imagina mi cu esey por a pasa cu mi, cu Glenda. I'm the one and only y mi no ta. Ok. Bo a comprende mi? Den e obra, ami tin varios momento ku pa mi ta e momentonan favorito den e obra. Pero tin definitivamente un dje momentonan ku mi ta gusta masha hopi mes, ku ta un interakshon kòrtiko ku tin entre Paula ku Glenda. Boso mester, mester bin wak e obra aki pasobra tin momentonan hopi, hopi great ku Sofia, hopi great ku Eloisa, ku Marilu, ku Paula, ku Glenda. Pero di berdad tin tin varios momento ku pa mi ta, i segun mi ta e momentonan ku mas ami a hari, si, ta e momentonan ku mas ami a hari i ami a hari ta e haya dolor di kabes. I mi ta sigur ku esnan ku ta bai te dia dos i tres di sèptèmber ta bai disfrutá masha hopi mes di esaki. Mi ta imaginá ri ku Lilian, si Lilian haya oportunidat pa sigui aktua den otro obranan, Lilian lo lo acepta esaki, right? Absolutamente. Ba? No, si ba kla ku e personahe di di Glenda. Di Glenda. No, pasobra yori mi ta bin riba bo, no? Pasobra eigenlijk mi no a hasi, mi no a hasi Nilka tampoco e pregunta ku mi a hasi na nan tres. E momento di switch ta tin un tin un tin un algo ku Nilka ta usa dus konta of of e ta djis sosodé? Ami mi mi switch ta un orashon. Ok. Den tur kos. Asina ta ora mi prome ku mi bai kanta, prome ku mi hasi mi seremonianan, asina ta mi ta gewoon pone mi mes, asina ta mi ta esei pa mi. Pone mi mes den man di Dios, mi di, Bo sa kiko? Saka lokual mi tin, mi mi don, pasobra mi ta duna Dios danki tur dia pa e e talento, pa mi don, pasobra mi no a siña kanta, mi a nase kantante. Mi ta kere nos tur a nase artista, so wanneer bo por wak nos niun bai un skol di teatro, niun di eseinan, pero nos a nase kuné, Amy, ke men su stem i su personalidat, asina ta, esei mi ta kere. Ok, den kaso di Lilian, tin un un formula, algo ku Lilian ta hasi nèt promé ku ku kuminsá aktua? Bo sa ami ta kere ta bai sin pensa. Ok. Fe fe momento ku mi ta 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 aktua e e minti no de hasi un switch, e t'ei. Ok. E t'ei gewoon. Alright. E ta e ta something natural. Ok. Den mi Ami tin kaso. di bisa ku di bèrdat e ta ègt un plaser di por di por forma parti di elenko aki huntu ku boso, e sinku protagonistanan, huntu ku Isfael, huntu ku Jason, Farita i Mac May e e trainingnan. Pero loke mas mi ta disfrutá ta e momentonan ku ami no mester akto ku mi ta sinta wak boso ta train. Mi ta mi ta enjoy koe masha hopi mes i vooral e ultimo training ku mi a mira Ku a bin gewoon kosnan ku ta ayera, a bin kosnan extra ku boso meta hinka den ku wow ku. I bo sa ki nos ta gosa ora ora Farita ta bisa wow laga esei aden no bai cambi'e li esei a keda perfecto anto bo ta sinti un manera wow increibel no ke ta e ta e ta contento. Awo abo Edjean formando parti di un elenco di ya mayoria di nos ta hende muhe e ora abo ta bin aden ku bo rol Como Jorge. Conta nos un tiki di Jorge. Jorge ta kisas e alter ego di Edjean eigenlijk. Oh. No asina evil si. Ok. Pero e alter ego di Soy di ta guapo. arrogante, di ta Soy bello. Si, Jorge Espinosa y no ta worry cu nada, ta full Ku ku confidence ta konkista ken ku e kier. etcetera, etcetera. Pa logra su meta. Den caso di Jorge, ok, e ta go to the extreme si, pero na mes momento e ta e ta pa mi na principio hopi incomodo pa por a hinca mi mes den un tipo di rol asina. Pasobra tin cierto conan cu Jorge tin cu haci cu ami hamas di mi bida lo haci cu un hende muher, por ehempel. Dus ta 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 Trata un hende muher di e miho forma posibel? Sí, y nada diferente. Pero den caso di rol di Jorge, mi ta delatando un tiki ta kiko ta haci, cual no ta idea. Pero mi a sinti un desaroyo. Anto e ultimo dos, tres biahanan cu mi ta yega cas, mi ta bisa Arthur, ey, mi ta sinti mi hopi mas miho awo, hopi mas confident. Y mi ta gusta con boso ta laga ami tambe sinti como parti di e obra, no? Mas cómodo. So pa mi echt na principio mi mester a sali full fen mi comfort zone. Y di berdad semper mi a bisa ami hamas lo bay acepta do mee den nada di pelicula, den niun obra pasobra mi no ta cómodo y wou mi awo. Ki bo ta kere e reaccion di e publico cu a lanta, crece, ta wak Edjean Semeleer Como persona, paso abo ta un hende hopi cu hende conoce bo di cerca. Awo den un rol di Jorge, con bo ta kere esey ta bay bay? E ta pone mi corda un di e momentonan cu cuatro di e personahe ta ta reacciona mane, huh? Esey e publico ta bay tin, mi ta kere cu Edjean, pero e momento e ta Jorge, huh? Edjean? Ya, mi ta kere esey ta bay ta e e E reaccion un dje momentonan ey, pero mi ta kere e momento un dje ratonan ey cu Edjean ta cu un di e personahenan tambe, nan ta mira, huh? Edjean? Si. Mi por a bisa algo un rato asina? Bo sa kico ta bunita, Edjean m'a bisa bo diferente biaha. Edjean ta un hende cu no por cu complimento, but I don't care. I don't care. Nos a mira bo crece. Paso den kuminsamentu berdaderamente bo tabata un tiki reservá, bo no por a duna bo all the way i ta pasobra bo karakter no ta e persona ku Jorge ta. Pero sierto momento bo a bira Jorge na un manera espantoso. I mi ta bisa bo, nos ta tin un dia, nos ta tin un dia ku nos a train separá, Edjean ku ami na Farita su kas, E dia ei m'a bai kas mi di my goodness you're good pero ainda mester a bin algo riba djele y e ultimo dos training nan y ayera sin gaña ba duna mi goose bumps echt waar Thank bo tabata fenomenal e tabata como un criminal. Y awo y awo na e pregunta cu m'a haci boso di obra Si mi ha, si mi mester haya oportunidad den futuro, mi lo no ta incomodo pa consider'é. Paso mi ta gusta e sentimiento cu boso tambe tin. Mi no sa, e ta algo diferente y y e ta duna bo e libertad di por gewoon personifica kico cu ta, cualkier personahe cu ta. Anto e sentimiento ey ami ta desea cu mas hende na Aruba por tin'é, por tin e libertad di sintié pa por expresa nan mes pasobra Den hopi dje kombersashonnan ku mi tin i mi ta bai bèk eigenlijk na e kantika Aruba Dushi Tera. Na 1952 Padu ku Rufo, i Padu a bisa esaki duidelijk den un video, el a komponé un piesa huntu ku Rufo pa por kita un tiki e sintimentu di ta tímido di e lokal. Ta tin bo bo prima ku mi a kombersá kuné tambe un bia pasá, Kayla, ku nos hendenan, dus studiantenan por ehèmpel na Hulanda, nos ta hopi reservá, hopi teruggetrokken, hopi tímido. Anto ku ku nos ta deseá di wak nos hendenan por ekspresá ku mas fasilidat, ku mas libertat, di por ta mas krítiko, di por kuestioná mas. Anto ami ta kombensí ku si nos krea un un forma ku teatro por ta mas den edukashon, den enseñansa na Aruba, wow, nos ta bai impaktá nos muchanan i nos hóbennan ku nan lo no tin ningun problema pa ekspresá nan mes. I mi ta hopi sigur ku ta teatro ta loke ta bai hasié. Bo por tin, bo por exponar, exponer nan na música. Importante. Cu nan por expresa nan creatividad pintando, skirbiendo. Pero cu teatro, I think that's the way cu nos por yuda nos hendenan pa expresa. Y el a yuda ami. Pasobra trobe mi ta un hende, por ta hende no conoce mi como ta timido, pero mi, mi ta tin con nan ta wanta mi, no? Anto. Den e obra mi ta sinti I mi ta kere komo mucha tambe hopi lihé bo ta haña un label. Ai, e ta shy. Ai, e ta papia hopi. Ai, e ta kiko. I bo ta ora pone den un kaha ku ora bo ekspone nan na teatro, nan ta bisa, Pero wou, mi a hunga un biaha komo un mucha, manera bo ta bisa, por ta fresko, òf un mucha ku tin un ambishon pa bira piloto, òf un mucha ku tabata prèt, ta ta bisa joke. And then bo ta habri espasionan den bo mesun personalidat ku bo ta bisa, mi no ta inkomodo mas ku e parti ei di mi. Dus p'esei mi ta komprondé bo manera di pensa ku bo ta bisa, no, pero si nos eksponé nos muchanan, nan ta bai siña konosé nan mes mihó i no djis esei, nan ta bai haya e konfiansa pa di durf di ta nan mes. I bo sa, ora ku mi ta mi ta den training ku boso, mi mi no sa dikon i mi nunka a bisa esaki na boso niun ni na Farita, Mi, mi ta imaginá kon e lo por tabata pa nos mayornan, i algun di nos tin nos mayornan ku nos ainda, si nan lo a haya oportunidat pa aktua. Anto, ora bo sta aktuando, mi no konosé boso tur boso mayornan. Di bo mi konosé, di Meredith mi konosé, di Farita mi a konosé su mama. Mi ta pensa riba mi mama eigenlijk. Kon e lo por tabata si e por a haya oportunidat pa e aktua? Pasobra segun mi e tin. Sí, bo por, bo por, um, Arturo, basha un tiki awa pa, pa Lilian. Pero bo por a keda sinta y bebe awa. By the way, nos ta na cas, no? Don't worry. So, nos por move, nos por bebe awa, so. Dus mi tabata pensa riba mi mama tambe, con e lo tabata si e por a haya oportunidad pa actua. Y mami, mami por ainda, by the way. Um, dus mi ta kere, um, Farita, despues di esaki, bera nos tin cu pensa un manera cu Mi no sa kon pa bai mas den komunidat. E kos mas importante ta ku hende na mester. Nos no ta nos no nos no ta bai wak den den imagen pero por para bani ei. E kos di mas importante ta ku anos mester siña aseptá e coaching. Pasobra hopi hende ta kere, ah no, ami ta aktua bon, pakiko e ta bisa mi? Enton si bo kuminsá aseptá ku bo por mehorá, e ora Bo ta yega na loke bo kier. Pero den tur kos komo artista, no? Den kanto tambe bo Pero mester ta open pa Rubianonan ta si. hopi No, stubborn. no, Hopi no di te hendenan ta tende, no hopi te. stubborn. Nan ta bisa, Pakiko ta? Ami kier hasi asina. Anto e nan ta na unda bo no ta sobrepasá. Pasobra pa bo yega enanan ta akseptashon. Si bo ta un persona ku ta aseptá ku bo por mehorá, e ora bo ta eriba. Pero hopi Rubianonan ta stubborn, nan ta no, nan ta kere ku semper. Anto e ora p'esei bo no ta haya hendenan ku bo ku bo mester e ora pa aktua. Pasobra tin hopi hende bèrdat ku sa aktua, pero Pero nan nan ta mester ta tiki open pa open. coaching i pa pa siña. Helemaal. Ja. Awor nos tin un par di sekonde di un di e anochinan di training. Nos no ke mustra bo muchu kos pasobra bo mester bin dia dos i tres di sèptèmber, pero e kos ta Loke mi ta mencionando aki no ta no ta un gimmick eigenlijk djis pa tease bo, pero e cos ta cu si nos bay pasa hopi di loke nos a filma, bo ta bay haya un idea eigenlijk caba ta kico ta ta bay pasa den e obra y tin hopi elemento sorpresa cu mester wordo warda te cu e e e dia di obra. Dus p'esey nos no mag di bisa hopi, si no e no ta e no ta leuk mas. Pero nos tin un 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 par di seconde por ehempel di Marilou, ku apesar ku ta drentando su menopausa, ta ta tòg purba perkurá pa su kurpa keda den kondishon. Anto e no nèt esei no ta ta gea pa nos pasa, pero nos tin nos tin un par di sekònde di Marilou bezig riba su mat den sala ta train riba un tremendo kanshon by the way. Dus mi ta kere nos ta bai pasa un par di sekònde di Marilou ta ta bezig ta train pa bo mira un tiki di aktuashon di di Meredith. Ok, un tiki di Marilu. Um, nos tin un otro pida ku ta un interakshon entre Sofia, Glenda i Paula. By the way, Eluisa, e pidanan ku nos tin di di e training di Eluisa nos no por pasa nan. Pasobra e ta bai delatá ta kiko ta Eluisa su loke e ta e ta kere anto ta su abilidatnan, e superpowernan ke No, tin. e kos ta e sorpresa ku ta trese. Korekto. Dus eigenlijk nos tin nos ta djis bai pasa un momento Ku ta un interakshon entre Glenda, bo ta bai haya un idea ta kon e karakter di Glenda ta, bo ta bai haya un idea ta kon e karakter di Sofia ta, i bo ta bai haya un idea ta kon e karakter di Paula ta. Ban kuné. Ay, ami por bisa ku mi a drumi manera un prinses. Ay Dios, i ta ken ta bisa bo ta prinses so ta drumi bon? Ey, mira e beyesa aki. Drumi bon i lanta tur dia mes bunita. Ay, segun mi bo no a bo mes den spil ainda. Ami si tin problema ku e kama, mi mester un kama duru pa mi lomba. Ay, ta ki falta bo lomba anto? Ami ta kere ta un otro kos duro bo mester. Meisje, je hebt gewoon een man nodig. Ta un hòmber bo mester pa drecha e lomba ei. Dikon semper ta un hòmber bo mester ora bo ke drecha algo? Pasobra esei ta lanta spiritu. Hey nan, Farita hasi seña, ta basta, ta basta. No, no papia mas sobre eigenlijk e, e, e video obvio. Nos a grab'é special pa por duna un, un sabor di loke bo ta bai mira e dia ei. Go Cultura ta bezig ku un vershon nobo di un video promocional cu ey den tambe bo ta bay haya un tiki impresion di kico ta bay sosode den e obra, pero e video aki ta bay pa obvio pa pa yuda nos sigui plama e noticia aki y ya cu bo ta mirando nos ta pidi bo pa share e video aki of bay riba un di nos wallnan riba Facebook wak e flyer comparti e flyer save e flyer den bo telefon mande pa bo contactonan pasobra di berdad e satisfaccion di mas grandi pa nos Lo ta pa presentá dilanti un sala sold out dia dos di sèptèmber i un sala sold out dia tres di sèptèmber. I ku e ora ei kisas Farita por haya e prikkel pa bisa por ta nos por disidí di ripití e obra akí den aña binti 23. Who knows? Pero dos i tres di sèptèmber ta e fechanan ku nos lo tin e obra aki den Kas di Kultura. Si bo ta deseá di di atkerí bo karchi, si ainda bo no tin'é, Mi tin echt e feeling ku un par di siman promé e shownan ki ta bai ta sold out. Dus no warda. Dikon mi ta bisa esei? Hopi hende e interes di nan a lanta, kuriosidat di nan a lanta, pero shownan e prijs ku e obra aki tin ei pa e kalidat i kalidat den varios aspekto no, kalidat artístiko, kalidat den den e e materialnan ku ta wòrdu usá, props ku ta wòrdu usá, e e e balor finansiero di e obra aki ta haltísimo. Anto loke bo ta pagando ta un frakshon hopi chikitu. Anto manera nan ta bisa na ingles, 25 florin no ta un deal mas, e ta un steal. Alright, i mi sa ku boso no ta buska steals manera algun di e E famoso clientenan cu tin biaha Nilka ta mak mi, cu no ta di Aruba, by the way, pero bos ta hayando un stil eigenlijk, pa boso mak mee algo tremendo. Dus, shownan, boso mester tei. Boso lo disfruta inmensamente di esaki. Nos ta yegando poco poco na final di programa. Mi kier sigui combersa cu nan, mi lo bay sigui combersa cu nan pa nos pidi nan cada un manda un mensahe y un invitacion special. Pero mi a haya e e e noticia y mi a mencion'é na principio cu nos ta bay combersa cu un mi no sa si boso sa di e grupo cu ta cu a bay Orlando, Massive Brass Band. Nan a yega y nan ta bay representa Aruba den e e e celebracion di 50 aña di Disney World. Increíble. Anto mi ta corda riba un dia nos a haci dos programa special, uno gewoon merdia pasobra mi a mira cu nan tabata buscando fondo pa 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 por logra haci e biahe aki. Domingo nan bin, ban hasi un programa live. Oh, mi tin ku bisti mi headphone pasobra nos no por bai skucha nan. Ta mi solo por bai skucha nan. Anto mi a bisa nan bin serka mi pa mi por yuda i kisas e programa por yega serka algun hende ku por skucha di e petishon i por yuda ku loke nan por i si nan kier. I uiteindelijk un par di dia pasá nan a anunsiá ku nan a logra yega e fondonan ku nan tin mester. Pero amo wak e komo dos kos hopi importante. Mi suèter ta na wèrki ku tantu. Boso a mak mi kuantu lana ta bula aki den, no? Ora ku ami a pensa uno, e promoshon ku nan ta bai hasi pa Aruba i mi sa e importansia di e trabou ku nos ta hasi komo kreativo. Nos ta inspirá hende, nos ta motivá, empoderá, elevá e ser humano a traves di nos poder creativo, nos habilidad artistico. Y mi ta imagina cu den boso bida boso a mak mey hendenan cu boso a impacta, cu boso talento, cu boso iniciativanan. Mi ta sigur cu e obra aki ta bay haci e tambe. Pero awor mi kier ta un djis un par di minuut pa wak cu nan a yega bon. Y mi ta kere cu nos ta bay conecta cu, mi ta kere Marcy ta cu e telefon awor aki. Nan mi hisa e volume. Nos ta, nos ta kla pa bai live ku nan? Pa nos komuniká un rato ku nan? Sí, mi ta tende nan. Hey! Nos ta wak boso. Kon bai? Nan a yega Orlando. Safe and sound. Nan ta den lobby di hotel awor aki. Hopi contento di wak tur e caranan aki. Conta, tur cos ta bon? Sí. I guess nan no ta tende. Sí, nan ta tende mi. Uh, mi ta contento cu nos por a comunica un rato. Ta djis un par di secondo, un par di minuut, pa boso por saluda e comunidad cu ta mirando awor aki. Hopi contento di wak cu boso tey na Orlando y mi ta imagina cu e entusiasmo ta haltisimo pa boso por presenta djabierna awo uh, den uh, Magic Kingdom pa e celebracion di 50 aña di Disney World. Shonan, hopi éxito by the way. Uh, mandando mi hopi energia pa boso. Nice. Nos no Hopi pa nice tende pa boso wak, man. bon. No, no problem. Ta djis pa nos wak, ku boso ta safe and sound, ku boso ta den lobby di hotel i pa boso sa ku nos ta hopi contento ku boso make it, hopi contento i orguyoso di e promoshon ku boso ta bai duna ah, na nos isla i, i looking forward di berdad pa e presentashon di djabièrnè. Tur kos bon, hopi éxito, bai sosegá. Sí, danki. Nice. Dus, uh, ta un rato ku nos a haya pa conversa of pa mira ku e grupo aki a yega um, um, safe Orlando um, i pa e impreshon ku mi a haya di loke nan ta bai presenta ku uniform, baile, nos música, by the way, nos música presenta den, den eh, ritmo di asambeho um, i Mi no por caba di gaba e abilidad creativo di nos hendenan, e e abilidad artistico di nos hendenan cu ta biba aki na Aruba y di berdad caminda cu Go Cultura por asisti nos hendenan pa pa por desaroya abilidad, pa por haya plataforma, nos t'ey pa yuda ta Hopi biaha tempo no tin suficiente, e hopi biaha manera hopi di nos ta mak mei fondo no tin suficiente, pero esei no mester ta un motibo eigenlijk pa descurasha nos, pero si mi ta kere cu como grupo colectivo nos tin cu keda concientisa di e balor di arte, di e balor di cultura, di e importancia di desaroya abilidad creativo di nos hendenan i di e impakto ku loke nos ta hasi tin riba desaroyo kultural, desaroyo sosial i tambe desaroyo ekonómiko. Si mi hasi uso di di e obra aki komo ehèmpel, mi por imaginá ku ta vários servisionan ta wòrdu pagá p'e produktonan ku ta wòrdu kumprá dor di un inisiativa di un ser kreativo ku tin e obra aki tin impakto riba ekonomia. E hendenan tin ku pone gasolin, I guess, pa bai e obra. Algun hende ta kumpra paña, ta bai hasi kabei, pero nos mes eigenlijk tambe ta ta invirtiendo tempo, plaka den e obra ku a subi. Mi a tende ke ta e baha, pero mi no sa kon hopi sa. Ah! Ok, ah, dus tin e servisio ei? Di di delivery? Mi amiganan si, mi a manda tur hende i ma si, ma bende hopi kashi. Pasobra por ehempel nos ta bai pariba di brug, dus nos ta tur e hendenan ku ta biba na Savaneta, San Nicolas, Pos Chikito por yama mi, anto mi ta akumulá un dia, entonces mi ta bisa nan ku nos ta topa por ehempel òf na botika òf na La Granja, einan por bin buska nan. 566 37 djesun. 566 37 djesun. Pa tur esnan ku no por bin pa bou di brug. I ku kisas por ta loke a reserva i paga ora ku nan kobra, I guess. Aha. I nan por transfer tambe. Nos ta traha ku transfer riba account. Ante ora e kachinan ta wòrdu gewoon deliver una bes ku e transfer wòrdu hasi. Alright. Dus nan no mester tin ni plaka na kas. Ma kebe hay un idea. Si tin personanan ku ta mirando ku tin e forma finansiero aki i ku ta deseá di alegrá kurason por ta di gruponan den komunidat manera nos grandinan, por ehèmpel, òf un grupo di hóbennan, bo por kumpra un kantidat di karchi i bo ta regalá e grupo aki, por ehèmpel, pa nan bai wak e. Nos tin un grupo grandi di San Nicolas, di Carmen Dongen, ku bia pasá tambe mi ta tin sinkuenta aña, nan tambe ta partisipá, 55 hende, nan ta bin ku bus speshal pa wak e obra. Wow, y nan ta biniendo cual Y nan tur ta hendenan grandi. Dos of tres? Nan ta bin dia, ui, mi no sa, dos of tres, un di nan dos. Ey, un cosa bin na mente awor aki, no? Durante e training mi tabata wak esaki, tin momentonan cu segun mi boso mes no ta realisa con comico nan ta. Cierto dje momentonan, um. Kòrda prepará pa e hendenan ku ta bay keda hari i hari Oh ya, nan i sa esei, hari. ma siña nan mester keda ketu, Ah, hasi mi algo no a para ketu diferente. na esei promé. Si. Pasobra ku bo minta keda nan ta bay tin momentonan ku ta hari. No, at all, den mi kaso, si. No, si, Si? si, tòg wèl, tòg wèl. Spesial ora bo ta tòf, Mach asina ku bo ta wak asina e públiko. Sí, aha, sí. No, keda keto, no bisa nada mas. Sí. Como a keda wak ayera mane dikon e Luisa ta hari mi asina? Danki na Glenda. Ja. Glenda Blanche. Pero, Pero e, e, no olbida, Arjan, e, e, danki ku tur hendenan ki ta hasi pa tur nan esfuerso di un aña, train, e, sin worry ku paga gasolin, whatever, nan tei, e, harde rò, alles. E úniko manera di gradisí ta ku nan presensia. Djabièrnè òf djasabra. Esei ta e úniko kos ku nan kier. Pa nan ta hopi importante i pió personan ku ta pa promé biaha. Awor, den tur esaki, Farita men ta haya un haya gana di de bes en kuando tòg aktua den e obra? No ku mi ta bai pidi pa Farita du mei tòg, pero Farita ta haya e prikkel pa. Sí, no, kuminsá ku si un di nan a kai afó, mi mester tuma e lugá. Pero pa wou kinan no mag kai afó mas. No, mi ta kere niun ta bai kai afó. Pasobra ya nan a bira mucho famoso. Ta, mustache. Bo komprendé? Ta Dus, algo, algo, sí. out No, of this prikkel world ta ei ku bai pasa, semper, pero. pero e, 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 e kos di mi, e great ta ku mi por duna nan coaching, anto esei ta loke ta yena mi di satisfashon. Kuminsá ku mi por coach un persona pa e Pasobra actuacion no ta solamente lesa algo en doen, pero actuacion tin hopi factor. Pasobra ami si haya les di actuacion. E tin pauzes, e tin momentonan cu bo mester subi stem, baha stem. Dus e ta e no ta dje facil ey y nan tur a hacié hopi bon y nan ta. Y mi ke mi kier añadi na e comentario ey atrobe, mi a bis'é na principio, boso ta fantastico. Serio. Sí. Y pa wak e Cada un di desaroyo, nan, sí. echt fantástico. Y ainda tin un luna mas pa bai. Anto ayera tambe mi tabata pensa esey. Imagina bo ta con mas miho e lo bira. Paso ya pa september, segun mi, tin, tin por ta pa cada momento dos, tres extra frase cu no ta parti di e script, pero cu ta klop perfect pa e momentonan ey. Dus, No, y tin biaha dor cu nan ta bisa algo, mi ta bisa, bis'é, pero despues mi ta haya un otro idea cu esey tambe e por bisa. Dus manera awor aki djawo pa e dia ta bay tin mas cu mi ta bay hinca chikito den dje. Aha. Anto mi sa exactamente pa cua di nan, bo sera tin biaha ta manera. Eloisa mi por duna un kos rápido mi sa ku mi por hasié ei mi tambe solamente ta un tiki no mi ta bisa ku esakinan ta pero ta mas fácil ta mas fácil pa mi duna e dosnan ki algo pa nan yinka ku mi duna nan pasobra Dus tin- pa bo pa pa ke wowo ke wowo Tin, tin mas No, kos pero- pa bin. Nan no ta wara, nan meta bai hinka, nan meta bai kambia. Sí. Nan meta bin ku nan konan. Awo, Eloisa Faridi, kiko ta, kiko ta e, e mensahe ku abo lo ke laga atras pa tur esnan ku ta mirando? Bin support e artistanan lokal, hopi importante. E ta hopi importa, teatro ta hopi importante pa e desaroyo di e ser humano. Mi ta bisa esei pasobra ami a make mei den mi trayektoria. Kon esei a pone ku ami ta biba i mi no ta wòri kiko hende ta pensa Of, ay, mi no por hasi esei, pasobra yo sa kinan ta be-. No. I esei ta den teatro mi a siña ku, ey, enjoy bo bida i ya, it's gonna be okay. I durf pa hasié. She's gonna surprise everybody. Tin asina hopi hendenan ku ami sa ku por skibi obranan, pero e miedo di sali kuné, mi ta bisa wak Farita komo voorbeeld. Nos niun no kier bai hasi un obra i keda ku un debe. Dus ban support tur hende, nos support otro, tin mas mi sa hendenan ku tin kosnan skibí ku no ta durf sali kuné pasobra nan no sa unda pa kuminsá. I mane Farita ta bisa, buska ayudo di hendenan ku a yega di hasié i make it happen. Bo sa, Hopi importante loke bo a bisa, bera. Mi ta haciendo un curso online di Creative Industries. Anto el a papia di esaki como un di e challengenan di, di tur e creativonan. Con pa yega na e consumidor, pero con pa yega na fondo tambe. Y un di e miho formanan ta pa bo forma aliansa y ta open pa wordo yuda. y ta open pa colabora y coopera cu otro. Pasobra ta asina so nos por mehora. Huntu, y manera bo bisa semper. bera, si, si, si tin, y bo conoce hende yori cu tin, cu tin Sí. habilidad y cu tin obranan skibi, approach nos. Hey, nos ta willing pa sinta cu bo, brainstorm cu bo, pero manera Farita bisa bo mester ta open pa, pa siña y pa, y pa mehora. Sí. Thanks p'e palabra ni. Sí, no, e ta, e ta. Importante. Y atrobe un artista ta crece cu su publico. Dus mi ta pidi boso please bin wak e obra aki, bo no ta bay regret ni un momento cu bo ta sinta ey den. Yes. Y mi a yega di Ta wak hopi salanan a wordo yena, dus mi sa cu tin hopi hende cu ta gusta theater. Dus boso bin, boso no ta bay regret, echt. Alright. Ami tin un par di karchi ainda, no hopi, dus esunnan cu conoce mi y tin mi number of riba Facebook, whatever, message mi, mi tin un par di karchi ainda, dus Alright. Faridi. dia 3 no hopi, pero. Éxito, un placer di Danki. por ta Bo tambe. actuando cu bo den e obra aki, y looking forward Yes, pa e mi obra. tambe. Meredith, kico ta e mensahe cu abo lo ke lo ke duna na e viewernan? Ok, loke mi ke bisa e publico pa por fabor bin duna nos bosnan steun, manera Parita bisa caba cu bosnan presencia ta duna nos mas forsa cu nos por sigui cu mas obra. Nice. Danki. Y abo tambe mi tin cu bisa bo, ta un placer di por di por experiencia bo di e forma aki y comparti e obra aki cu bo. Y di berdad e ta nice pa wak cu den boso sanger como famia echt being an artist runs through the family. Ora bo wak riba dating site, no act, no act como Sí, la bisa un coi, la bisa un coi importante, keda corda esey by the way p'e obra. Amy, kico ta e miho mensahe cu abo lo por laga pa nos viewernan? Ay no. Mi ta kere cu Nos a pasa un temporada hopi pisa tras di lomba, no solamente como artista cu a wordo limita grandemente, pero tambe gewoon como pueblo, como isla. E tabata un temporada hopi dificil, ainda pasando den temporadanan hopi moeilijk, Pero awor nos por ta ku otro, awor nos por gosa ku otro, nos por kompartí momentonan speshal ku otro. Ban probechá di esei. Bin gosa ku nos, bin hari ku nos, bin pasa den un aventura enorme huntu ku nos sam sam. I Asina ki pasa un momento, sí, manera Farid ta bisa, kita stress un rato, trece bo casá, trece bo friends, trece bo bisiña, trece bo mama y bin goza cu nos. A fácil manera Glenda, trece. Bo bisiña, bo mama, bo cuñá. Pero Bin tin cu hende nan. manera Glenda tambe, haci manera Glenda, pero ok, sigui. Y, y, y asina, e manera cu nan a bisa, nos ta invita boso tur pa join nos dia 2 y 3 di september riba stage di Cas di Cultura. Nice. Nilka, kiko ta e e miho mensahe? Como como artista, como cantante, ami semper ta bisa, nos mester di e aplauso. No tin nada mas miho pa un artista ora el a caba di actua, e aplauso. Y ora bo hay un standing ovation, miho ainda. Nice. Pleasure pa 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 actua cu bo tambe. Conoce bo hopi tempo. No a pensa cu nos lo a topa otro den un obra. Y ta nice pa wak con bo ta bira full un otro personahe den den e obra. Nilka, Manera mi a bisa, ami no ta tin duda cu cu mi lo a encanta di wak Nilka actuando como un artista cu asina hopi experiencia, cu asina hopi decada di experiencia riba escenario haciendo varios cos, cantando, haciendo MC, awor como wedding officiant. Mi no tabata tin duda cu Nilka lo a haci un tremendo papel den e obra aki, pasobra mi mi por relate y y bo y bo tog den bo como artista, como cantante tin tin habilidad en general no, mi ta kere un cantante tog tin habilidad einan y ta un placer di por comparti e e obra aki cu Nilka tambe y mi ta echt look forward pa 2 y 3 di september. Wak, bo ta wak e cu bo mes asina ta e e parti ei Nos hende dicen, ah no, bo ta canta. No, e, e canta no ta tur cos. E demostra kico bo ta cantando. E traspasa e letra cu bo ta cantando, traspas'é pa un persona. Asina ta si bo ta cantando un bolero, no ta gewoon asina bo ta cantando cualke cos. Juist. No, e palabranan mester yega na e persona cu bo ta cantando p'e. Si ta tin un cos cu mi tata a siña mi, ora mi a cuminsa canta, tabata pasobra mi ta bisa, pa, mi tin miedo, mi ta nervioso. No tene miedo. Bo ta kuminsá wak te patras ayá, anto de poko poko bo ta trese bo mirada dilanti. Te ora bo wak esun sintá bo dilanti einana i bo ta kanta p'e. I asina tur bo miedu ta bai. I bo ta sinti bo, Ya, listo. Nice, nice. I Lilian, Glenda, kiko ta e mihó mensahe ku Lilian por laga tras pa e viewernan? Mi ta kuminsá ku bisa hendenan ku boso ta nos kuminda, boso ta nos rosea, boso ta duna nos adrenalina i esei nos mester. Si boso no ta ei, naturalmente nos lo hasi nos trabou manera debe ser, pero boso ta bai hasi nos iluminá. Nos ta bai ta tremendo! Mira ki boso bin, bin yuda nos, bin yuda nos kultura. Ana. Cumpra bo karchi, e ta casi por nada. Forma un grupo, ma ami tin diferente amiganan he cu ta yama otro, ey ke bo tin karchi? Y asina mi ta tin diferente hende cu a cumpra cuater, cinco, seis karchi pareu. Dus Aruba boso bin, nos mester di boso. Danki. Nice. Ladies, e cinco protagonistanan, tin algo cu boso ke bisa? Kiko ta 25 florin awendia? Tres ki Oh my goodness. Un karton di webo. Ke men, si nos tin ku relatá un prijs, wel. Awor dice, e ta barata, barata kon. Ok, ban buska kiko ta barata, señor ta. Ja. Dus, Amiganan pa Semper. semper. Y loke nos haci kinan ta Ta keda akinan. All right. Ok. Farita, danki un bia mas Ey, den Aruba pa wak, acepta pero ta invitacion. Mi ta kere cu e mensahe ta clear, no? Mi tambe ke invita bo pa e obra aki como un di esnan cu ta parti di dje. Pero mi ke felicita Isfael cu no ta cu nos awe, pero cu tambe ta parti di e obra aki. Jason, cu tambe ta parti di e obra aki patras di cortina y dilanti cortina. Y di berdad mi ke invita bo. Y atrobe manera mi a bisa ora no ta un gimmick. Ami mes cu ta artista hopi critico ora ta trata di iniciativanan artistico ta echt disfruta durante e trainingnan aki ora mi ta wak e e cinco actriznan aki ta actua. Mi ta disfruta masha hopi mes e momentonan cu ami tin cu drenta e rol di Jorge Espinosa pa por actua y ta echt un deleite di por forma parti di esaki. I ta abo falta. Si bo no tin bo karchi, buska bo karchi pa bo por ta parti di Amiganan pa Semper dia dos di sèptèmber òf tres di sèptèmber den Kas di Kultura. Manera ku Farita, nos ta kuminsá ocho ora en punto, portanan ta habri shete ora i mei, ambos porta di Kas di Kultura lo habri shete ora i mei. Si bo no tin bo karchi, bo por pasa na Superfood Plaza, na Checkpoint Color, Na Cas di Cultura y tambe na Plaza Bookshop pa bo adkeri bo karchi pa 25 florin. Si bo ta desea di reserva y por ta paga ora bo cobra of reserva y por ta forma un grupo mas grandi, bo por manda un mensahe na 566 37 diesun. Te hasta servicio di delivery tin, anto segun mi no ta ni cobra extra pa delivery. Wow. No ta cobra, no ta ni cobra pa esey, pero ta un hende, tur hende tin cu bay topa un dia, mi ta imagina, un lugar specifico. Um, y eigenlijk ta mas balor bo ta hayando pa, pa bo 25 florin, pasobra nan bay te cerca di caminda bo ta. Uh, pues busca bo karchi. Si bo ta un amante di teatro, y si bo no ta un amante di teatro, pero cu si bo ta curioso pa wak ta con nos hendenan ta actua y ta kico e obra aki ta bay presenta, Wak pa bo ta ei. Dia dos òf tres di sèptèmber den Kas di Kultura. Bo lo disfrutá masha hopi mes, bo lo ta na rant di bo stul for di prinsipio te fin. E humor lo reina durante mayoria parti di e obra, pero e grei ta ku a hasi uso di otro elementonan tambe pa e obra aki. Dus bo ta invitá, no pèrdè. Mi ke gradisí bo pa por tabata parti atrobe di otro edishon Na Kas ku Edjean, edishon number 101. I nos ta topa sea djasabra awo den Cage Night Club pa e Back to the Sixties and Seventies. Por ta e damenan aki tambe ta bai tei pa pa por prepara un tiki mas pa e obra. Of nos ta topa den otro edishon di Na Cas cu Edjean otro siman pa otro conversacion hopi interesante. Otro siman nos tin Kyle Winklaar como e invitado special pa conversa di un proyecto hopi special cu e ta bezig cune pa otro siman. I corda nos tin un otro anuncio hopi importante pa bai haci, un homenahe hopi special cu nos ta bai haci Pa un personahe hopi stimá riba nos isla. Dus kos tin pa hasi i nos ta topa tambe dos i tres di sèptèmber den Casa di Kultura. Felis anochi, danki pa e sintonia, un brasa fuerte pa boso. Take care.